Bobagra thanchani kokpirimani bathai tharik thanchani mari engai lokochubasani phasingtuba yakwar phunugu tongo tipramotha salbrum krungshawo tipramothani banarom naima bochaya panda khalema bochaya lokochuba chubochaya bobagani kok ksarmung tabo bathai tharik 2023 chongmari sampai phakya tabuni shimino bodolo kra khani naharmung tilaye tipramotha bodol khlaye panda anglaima choya mothana kra khani bagai kholawo onkholaija Abu Hakuna 3 September chi salmari first salo 11 mohorani constituency be khobjak halode ADC village 36 mile kamibo tipramothani engai baskangni 2023 chongmani awimungo kamibo panda songjajakha O panda naroi engai manja phakya mungya kami AD block committee ni president Tapsi Deburma Halodia BC chairman Budra Deburma Ramkrishnapur BC chairman Ashok Deburma akosha Panda pamani yagulo kokthumni bisingtei tipramothani adong saka gerda tipralen notilaye kokpi lakha te kok salakya Tini nangmo kami panda khlaijak mane main mudda nahar mungtamo Hamai Srangsati Mediano tini 10 tarik 9 mas September Holodia ADC Village ni bisingo ni andaro eknong wat klayo 36 mile para ini o jagawo je kamini kaisa koksa panda khlaijangoni men muddan kai sini buskango je bubagarani naharmung hansani mari hansa bahike tongnai aborno tei sintini o jaga kokram salakya tei greater tibraland jeta sini tiprasaroni yakaba bubagarani yakaba sini tipramothani issue tongmani abono sung bahike sini o bolno bahike sing yesip khainai aborno tei botini o jaga dal bidal kabangma kokrok salajaka nani sirimungkha Holodia ADC Village ni chairman tabuk ki norok nimo panda paje da yakha batai kun jaga no ya pirban tong khotini tabuk mo panda abototo osu jortinya paija haipano singo paimani yagolo tini o jaga phai khanaka je oro 36 mile kamiwo khoroksa pordolokhi debborma hani sa khami klaija gin khananga mangolakshmi debborma bini sa khami hin khanawo sing tabu jaga lamrenai jaga nainai sini bubagarani dagi mungbai yakaba sinti pramotha jeta chubai tongo jaga joto jaga chubai tongmani sing bono busu joti chubai mano sing tini to pandao phaimani ba chubai malangla khaipono sing tini bono nai bini sakni condition nai thanga bini sakni condition naimani porewo sing koyekdin bisingo bono chubai bini tini nangmo kami panda khlaijak mane main mudda nahar mungtamo Hamai Srangsati Mediano tini 10 tarik 9 mas September Holodia ADC Village ni bisingo ni andaro eknong wat klayo 36 mile para ini o jagawo je kamini kaisa koksa panda khlaijangoni men muddan kai sini buskango je bubagarani naharmung hansani mari hansa bahike tongnai aborno tei sintini o jaga kokram salakya tei greater tibraland jeta sini tiprasaroni yakaba bubagarani yakaba sini tipramothani issue tongmani abono sung bahike sini o bolno bahike sing yesip khainai aborno tei botini o jaga dal bidal kabangma kokrok salajaka nani sirimungkha Holodia ADC Village ni chairman tabuk ki norok nimo panda paje da yakha batai kun jaga no ya pirban tong khotini tabuk mo panda abototo osu jortinya paija haipano singo paimani yagolo tini o jaga phai khanaka je oro 36 mile kamiwo khoroksa pordolokhi debborma hani sa khami klaija gin khananga mangolakshmi debborma bini sa khami hin khanawo sing tabu jaga lamrenai jaga nainai sini bubagarani dagi mungbai yakaba sinti pramotha jeta chubai tongo jaga joto jaga chubai tongmani sing bono busu joti chubai mano sing tini to pandao phaimani ba chubai malangla khaipono sing tini bono nai bini sakni condition nai thanga bini sakni condition naimani porewo sing koyekdin bisingo bono chubai bini O panda pamani yagulo o kaminino mongolakshmi Deburma bisi kedeng maromui thongra kalajak sak hamya bono naikha tipramothani adongje Tapsi Deburma yagulo kogrekha sak khamnogo tanani bagui chubosa khane hanai bobo hai condition no khanorok ni tini je buma bodol ni ngai o jaga bo sa khamena na phemani Hambai Srangsati channel na tini chengoro mungya kami AD block by khobsa Holodia BC 36 mile eknong wat ni kaisa buku ekdom sore hamya himui mali yabo 10 bochor motong khapo te kisa angli tongo ga abun pore jak himan sugya 2 bochor khapo tabuk kisa phone choli maya baire thana bo logi borong nango ke जों अब फाइ तिनि फाइया जों बनो बाहायके सुबाय मानो
aboso jatok lainai sini buma bodol tai district go sahonai sing bahai ke sing bono ব্যবস্থা খাইরে mano wheelchair ni bagi phano sing bahai ke ব্যবস্থা খাইরে mano tai bini treatment khane bagi sing sini buma bodol ni hote PWF ni hote bahai ke subai mano singabo salaingai tai asungko hambai bwskangni salogo bwsukni salni pore rogo bono suwano no dai phaibina ek sapta rongni bisingono phailai sing salaye YTF ni adong rog bai basang salaingai tai sini TWF ni tongnai rog bai basang salaingai district go sahnai